Nor ih hnoi hoc dauh ninh gorngv Living in the Last Days, Janx nyei waac gorngv ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv, benx da'yietv ginc oc, benx part 1. Mbuo mienh nyei Ging-Sou yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc oc. 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5 oc. Living in the Last Days se mbuo nyei title oc. Liuz ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv oc, naaiv benx da'yietv ginc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Se gorngv mbuo mv dorh daaih deix mbuo mangc jienv fangx lin duqv nyei, mv baac yie oix mbuo dorh jienv daaih liuz mangc mbuo ganh nyei sou liuz buatc mbuo nyei sou hnangv nor gorngv. 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. But realize this, that in the last days difficult time will come. For men will be lovers of self, lovers of money, boastful, arrogant, revilers, disobedient to parents, ungrateful, unholy, unloving, irreconcilable, malicious gossip, without self-control, brutal, haters of good, treacherous, reckless, conceited, lover of pleasure rather than lover of God, holding to a form of godliness, although they have denied its power. Avoid such men as these. Naaiv yie doqc yiem NASB daaih oc. Liuz da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc, mbuo mienh nyei waac ninh hnangv nor gorngv, Meih oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Naaiv zeiz gorngv bun taux baamh mienh hnangv, naaiv lengc jeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei context hnangv nor. Nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo ih ndorm oc, bun mbuo mangc gaax mbuo ziangh yiem setv mueiz nyei hnoi naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, weic yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo sienx meih nyei waac Ging-Sou. Meih nyei Ging-Sou benx dangv dorh yie mbuo jauv. Meih Ging-Sou benx hatc maaz gunv yie mbuo nyei maengc. Meih nyei Ging-Sou benx mv daan gorngv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, yie mbuo zuqc haaix nor zoux. Mv baac Zaangc Diex, bun yie mbuo mv zuqc cai, yaac bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaic se haaix nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan gorngv naaic hnangv, meih nyei waac gorngv douv douc meih nyei waac maaih lamh longc weic njaaux yie mbuo, gorngv hemx yie mbuo, bun yie mbuo haih zuangv Yesu Giduc camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh mienh, ninh mbuo maaih ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo sin zaangc zueiz jienv naaiv, ninh mbuo hnyouv mv yiem naaiv, ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv fai. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic haaix nyungc, yiem biauv fai yiem dieh norm dorngx fai, Zaangc Diex, ninh mbuo duqv zueiz jienv naaiv se benx lengc jeiv Ziouv ken mbuo nzuonx daaih ih hnoi bun ninh mbuo oix haiz taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih hnyouv nzieqc nzingx nyei zipv Ziouv nyei waac. Koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo hnamv nyei jauv, koi nqoi yie mbuo nyei m'zing, bun yie mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Mv daan gorngv benx yie mbuo haih zuotc jienv hnangv mbuo mienh nyei jiu-baang, haih muangx doz, jorm hnyouv nyei muangx doz, mv baac nzuonx mingh aengx zaah longx Ziouv nyei doz liuz, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo maengc hnoi-hnoi dongh yie mbuo hoqc nyei, Zaangc Diex. Kungx haiz hnangv mv ei jienv zoux se maiv lamh longc, Zaangc Diex. Kungx sienx hnangv mv ei jienv zoux yaac maiv lamh longc fih hnangv nyei, Zaangc Diex. Jienv nyei bun yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac ei jienv zoux. Ziouv aah, njaaux taux yie mbuo oc. Yie mbuo nyei maengc gengh nangv jienv njiec, yie mbuo ziangh hoc gengh nangv jienv mingh. Yie mbuo yietc hnoi zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh nyei ziangh hoc naaiv benx setv mueiz nyei nyutc zeiv, weic zuqc yie mbuo buatc taux maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, ziex nyungc waaic nyei sic cuotv daaih, maaih ziex nyungc nyei mbiuv, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo fingv jiez daaih, bun yie mbuo nyie jiez daaih, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv ziangh weic Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo mangc taux naaiv oc, yietc nyungc jienv nyei, yie oix longc i ziex norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc oc, i ziex norm week daaih, mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc dauh, hnangv haaix nor haih yiem fai gorngv hnangv haaix nor haih ziangh yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv oc, fai setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Living in the last day naaiv oc, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang naaic, mbuo doqc taux ndaangc mbuo doqc, yie doqc wuov deix oc, ninh context yiem mv buonv sou naaic hnangv nor. Baulo fiev mingh mbuox Ti^mo^tai, mbuox taux ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv mbuox ninh mbuo zuqc diev kouv. Mbuo zuqc diev kouv weic Giduc, mbuo zuqc njiec qaqv zoux nyungc-nyungc beiv bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Oix zuqc jienh hoqc Ging-Sou, oix zuqc longc duqv horpc Ging-Sou nyei waac, oix zuqc simv nqoi mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei henh mbienx nyei waac, oix zuqc guangc nqoi yietc zungv waaic sic, oix zuqc njaaux zien leiz, oix zuqc setv, weic zuqc mbuo zoux hnyouv yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang oc, ninh nyei context naaic hnangv nor gorngv oc. Liuz ninh gorngv taux mbuox Ti^mo^tai mbuo hnangv nor liuz, yiem naaiv oc, da'yietv Ti^mo^tai Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, bun mbuo mangc taux hnangv nor. Mv daan hnangv oc, da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv, nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Mv deix zungv naaiv gorngv mbuox taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv taux mv mbuox mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Lengc jeiv gorngv taux sienx Tin-Hungh mienh, nqa'haav hingv maaih mienh oix guangc dongh ninh mbuo sienx nyei jauv, mingh muangx taux ziex nyungc dongh zuqc mienv nduov nyei jauv. Za'gengh maaih ziex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic. Mbiuv naaic janx nyei waac heuc sign oc. Gengh maaih ziex nyungc nyei sign gorngv setv mueiz nyutc zeiv. Yesu ganh gorngv oc, mv deix waac naaiv Yesu gorngv nyei mbiuv liuz yangh nzamc bun mbuo muangx. Maaih ziex nyungc oc, maaih zeix daaih ga'naaiv nyei mbiuv oc. Gorngv taux gorngv ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic benx setv mueiz nyei ziangh hoc. Janx nyei mbiuv naaic benx zeix daaih naaic nature oc, nature, the sign of nature. Zeix daaih nyei mbiuv lorqc mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv aengx maaih deix dorngx ndau yaac dongz duqv seix haic. Maaih deix dorngx buangh domh ngorc, maaih deix butv domh wuon-baengc, yaac maaih gamh nziex haic nyei sic caux domh jangx-hoc yiem wuov lungh cuotv. Lugaa Sou 21 zaang 11 yiemc oc, ninh gorngv taux setv mueiz nyei ziangh hoc naaic maaih mv deix cuotv daaih dongh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, maaih mv deix nature nyei mbiuv. Mbuo buatc taux ih zanc lungh ndiev naaic hnangv nor, ngorc hnaangx nyei jauv, domh mbiungc nyei jauv, domh nziaaux jauv, mbuo buatc butv domh wuon-baengc oc. Hnoi-hnoi maaih mv deix jauv. Da'yietv nyungc mbiuv naaic mbuo buatc taux nature oc. Da'nyeic nyungc mbiuv mbuo buatc taux oc, yiem lingh wuonh nyei mbiuv. Janx nyei waac gorngv heuc spiritual mbiuv oc. Mbuo buatc taux da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang oc, da'faam taux da'feix ninh gorngv, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc maiv muangx gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laaic. Yie buangh zuqc mienh camv gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc oc, yie gorngv buangh deix mienh, ninh mbuo gorngv, yie mangc taux wuov dauh mienh ninh zunh doz oc. Ninh sienx Tin-Hungh, ninh gorngv ninh zoux zunh doz mienh, mv baac ninh mv sienx gorngv Yesu naaic nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ninh mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc. Ninh mv sienx gorngv maaih tin-dorngh. Mv baac ninh maaih cietv ziepc cin dauh mienh mingh buoqc zaangc mingh muangx ninh zunh. Ninh hnangv nor gorngv oc, liuz nor daaih yie muangx ninh daaih ninh gorngv nyei waac naaic orn daic nyei hnyouv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh mv gorngv taux yie zoux nyei waaic nyei jauv, mv gorngv taux yie zoux nyei zuiz, mv baac gorngv daaih haiz orn gorngv hnyouv gorngv haaix nyungc baac meih maengc naaic duqv longx, oix duqv longx, oix duqv longx. Yie gorngv dauh mienh aac, ninh mv zeiz zunh ei Ging-Sou lorqc. Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Yesu gorngv, yie zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux yie maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Se gorngv meih mv sienx gorngv Yesu ganh nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh naaic, meih hnangv naaiv sienx Yesu. Se gorngv meih mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc, meih hnangv naaiv zuqc sienx Yesu gorngv mingh tin-dorngh. Mbuo buatc maaih lingh wuonh nyei mbiuv oc, spiritual, mbuo buatc taux oc, ih zanc naaic mbuo buatc taux ninh mv gunv taux ninh lingh wuonh nyei jauv aqv. Mv daaih gorngv maaih lingh wuonh nyei mbiuv oc, ninh gorngv taux ziangh hoc maaih mienh oix ngaengc mv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, Tin-Hungh nyei waac oc, maaih gorn-buonv nyei doz. Mv baac dorh ninh mbuo m'normh mingh muangx, dorh mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Weic naaiv mbuo buatc oc, ei naaic mingh tin-dorngh jauv naaic daaih hepc nyei oc. Weic naaiv mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih gorngv gauh camv jiex nyungc-nyungc. Lengc jeiv ei jienv zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, weic zuqc mingh tin-dorngh mv diuh jauv naaiv hepc, lorz duqv buatc nyei mienh gengh zoqc. Mv baac mingh dorh deic nyuoqc diuh jauv gengh jangv, mienh camv hungh heic nyei mingh, mienh camv mingh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mv daaih gorngv maaih zeix daaih nyei mbiuv, maaih nature, mbuo buatc taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo yaac buatc maaih taux lingh wuonh nyei mbiuv oc, spiritual oc, mbuo buatc sign gorngv taux gorngv mbuo yiem setv mueiz ziangh hoc. Mbuo buatc maaih taux deic-bung nyei mbiuv oc, janx nyei waac heuc politics. Maaih deic-bung nyei mbiuv, ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, taux wuov zanc meih mbuo duqv haiz mienh mborqv domh jaax, haiz mborqv domh jaax nyei fienx, mv baac meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix oix zuqc cuotv, mv baac setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux. Naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv jaax, naaiv norm guoqv oix caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax. Naaiv maaih deix dorngx oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz. Matv^taai Sou 24 zaang da'6 yiemc taux 7 yiemc. Naaiv benx yietc nyungc duqv deic-bung nyei mbiuv, benx politics oc. Mbuo mangc taux ziex norm deic-bung mborqv jaax. Liuz mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv nqa'haav hingv mbuo buatc yietc norm deic-bung caux norm deic-bung mborqv jaax. Zorqv mbuo doqc taux loz-ngaengc waac naaic, taux mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc cing nyei oc, naaiv deix jauv naaiv. Ninh gorngv taux maaih deic-bung nyei politics nyei mbiuv, aengx maaih nyungc mbiuv oc, maaih baamh mienh zoux cuotv daaih nyei mbiuv oc. Janx nyei waac heuc technology. Naaiv benx ih zanc mbuo mangc taux Meiv Guoqv deic-bung naaiv lungh ndiev naaic, ninh mbuo oc, Ging-Sou janx nyei waac gorngv taux nuclear weapon. Mv nyungc ga'naaiv naaiv ninh mbuo bungx njiec naaic daanc duqv yietc norm ga'naaiv bungx njiec naaic daanc duqv ziex cin ziex waanc dauh mienh daic oc. Ga'naaiv congx zuqc daic nzengc aqv. Ih zanc naaic mbuo baamh mienh maaih mv deix ga'naaiv oc, baamh mienh haih zoux duqv mv deix ga'naaiv daaih haih hoic doic aqv. Ging-Sou gorngv jienv nyei oc, yiem Lugaa Sou 21 zaang 26 yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mienh gamh nziex gau, ziouc maiv muangx nzengc. Ninh gorngv zoux maiv muangx nzengc. Ninh mbuo gamh nziex haic yiem naaiv lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic, weic zuqc yiem lungh ndiev maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Haaix nyungc haih ndanc duqv lungh ndiev dongz oc? Haaix nyungc haih ndanc duqv dau dongz oc? Ging-Sou ninh gorngv taux mienh gamh nziex haic deix jauv. Mbuo buatc taux deic-bung naaic corc maaih nyungc bungx njiec. Mbuo gox deix baan mbuo haiz taux oc, zinh ndaangc Meiv-Guoqv deic-bung bungx i norm nyungc yunh njiec, Janx-Yietc-Bun deic-bung oc. Mbuo buatc 70 cin yietc norm yunh njiec daic 70 cin dauh mienh. Liuz ziangh norm laangz njang nzengc, mv maaih nyungc. Ih zanc naaiv lungh ndiev maaih camv gormx fungc oc, norm-norm deic-bung maaih. Dongh ninh mbuo benx janx gorngv ih zanc ih gitv lungh ndiev benx modern nyei wuov nyungc deic-bung oc, maaih nzengc. Ga'mienh maaih camv, ga'mienh camv, meih gorngv haeqv yie gorngv haeqv, meih gorngv yietc zungv bungx doic oc, liemh zeih ndau dongz nzengc hnangv nor, gamh nziex nzengc aqv. Naaiv benx nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Mbuo yaac mangc taux I^saa^laa^en Mienh nyei mbiuv oc. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, mbuo zuqc mangc taux I^saa^laa^en deic-bung, weic zuqc I^saa^laa^en naaic benx Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx oc. Nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, zuqc taux ninh mbuo, guoqv taux ninh mbuo, nqa'haav hingv naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Zacc^kaa^li^yaa Sou 12 zaang da'3 yiemc hnangv nor gorngv, Wuov hnoi yie oix bun Ye^lu^saa^lem weic maanc fingx benx norm hniev nyei la'bieiv. Haaix dauh bouh ziouc zuqc mun siang oc. Lungh ndiev maanc guoqv mienh oix gapv zunv daaih mborqv ninh. Ging-Sou ninh gorngv nqa'haav hingv oc, ziex norm deic-bung oc, lengc jeiv mbuo buatc oc, Kaeqv deic-bung, Soviet deic-bung, Janx wuov norm gorngv-beu deic-bung camv, ninh oix gapv zunv daaih benx norm deic-bung daaih oc, ninh oix daaih mborqv I^saa^laa^en deic-bung. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo mangc taux ih zanc mbuo buatc deix guoqv naaic ninh mbuo zoux doic nzengc. Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv, mv baac ih zanc mbuo buatc hnangv cuotv daaih hnangv nor oc. Mv baac aengx maaih nqa'haav nyungc mbiuv oc, maaih baamh mienh nyei fiem-fingx fai ninh mbuo nyei hnyouv nyei mbiuv. Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix-baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv hiuv en zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc Tin-Hungh, maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh mbuo zuqc simv nqoi. Ih hnoi mbuo hoqc nyei nduqc nyungc dongh naaiv hnangv. Mbuo mangc taux dorh yietc nyungc mbiuv oc, gorngv taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, baamh mienh nyei fiem-fingx, baamh mienh nyei juoqc setv oc. Ninh gorngv taux naaiv, mv deix naaiv mv zeiz gorngv baamh mienh, mv baac lengc jeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv taux lengc jeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc, mv yiemc Ging-Sou gorngv beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Naaiv nor ninh gorngv taux baamh mienh, mv zeiz gorngv taux dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mv zeiz gorngv taux lungh ndiev, mv baac lengc jeiv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Ninh gorngv naaiv nyungc mienh meih mbuo zuqc simv nqoi. Aav dangh mbuo mangc muonc deix taux gorngv mbuo hnangv nor simv nqoi. Da'yietv mbuo zuqc mangc muonc deix oc. Mbuo mangc taux gorngv oix maaih kouv haic nyei sic cuotv daaih. Ging-Sou ninh gorngv oix maaih kouv haic nyei sic cuotv daaih. Mbuo laaic duqv gorngv mbuo njien-youh jienv mingh, mv baac Ging-Sou ninh gorngv daaih doix-dekc taux naaiv ninh gorngv, mv daan gorngv mbuo zunh doz mienh hnangv, Baulo ninh gorngv mbuo oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv nyei sic. Taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv sic oc. Mbuo gorngv, ov, zunh doz mienh hiuv duqv, mbuo buatc taux, tov mbuo mangc taux mbuo deic-bung, mbuo buatc, ov, maaih kouv nyei sic camv nyei cuotv jienv mingh. Mv zeiz mbuo ganh hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mouz laanh mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv maaih setv mueiz, oix zuqc hiuv duqv gorngv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv nyei sic. Hnangv nor naaic, hnangv norm ziangh hoc se setv mueiz nyei hnoi-nyieqc oc. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic dongh yiem mv buonv Ging-Sou fiev daaih oc. Yiem ninh fiev daaih taux dongh Yesu aengx daaih da'nyeic wuov nzunc, yiem naaic mbu'ndongx qangx naaic benx setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Naaic last day dongh naaic oc. Mbuo zuqc buatc oc, mbuo zuqc hiuv duqv taux maaih ziex nyungc nyei mbiuv cuotv daaih gorngv oc, mbuo buatc maaih kouv nyei sic, kouv nyei jauv cuotv daaih. Mbuo zuqc simv jienv oc, mbuo zuqc zoux nyei sic naaic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv gunv hnangv nor baac mbuo mv duqv dorh mbuo ganh normh hnangv Ging-Sou gorngv maaih deix oix simv cuotv daaih mingh muangx mienv nyei jauv, zoux ziex nyungc nyei jauv. Yiem Baulo donv liuz taux ndaangc Yesu daaih nyei ziangh hoc da'nyeic nzunc naaiv oc, mv gunv haaix gitv lungh ndiev haaix doic mienh, haaix norm dorngx oc, haaix fingx mienh, zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc mv zoux oc, oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv ziangh daaih puix Tin-Hungh, ziangh daaih mbenc jienv, ziangh Tin-Hungh haaix zanc daaih nyei ziangh hoc mbuo ready, mbuo mbenc ziangx mi'aqv nyungc eix leiz. Maaih mienh mbuo buatc oc, mbuo buatc doix-doix mienh mbuo zoux waaic hoic taux sienx Tin-Hungh mienh. Maaih mienh zoux waaic hoic sienx Tin-Hungh mienh. Maaih mienh zunh jaav leiz mienh hoic sienx Tin-Hungh mienh, nduov sienx Tin-Hungh mienh. Maaih mienv zoux hoic sienx Tin-Hungh mienh. Maaih ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh zoux hoic sienx Tin-Hungh mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh wuov deix oc. Weic naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv Baulo ninh donv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou gorngv Singx Lingh mengh mengh nyei oix gorngv taux nqa'haav hingv oc, maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienh nduov ninh mbuo yaac gan mienv njaaux nyei leiz. Mbuo hnangv haaix nor mv zuqc mienh nduov? Haaix nor mv zuqc mienh nduov daaih mbuo mingh ei mienv nyei jauv? Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haiz mienh zoux naaiv zoux wuov, yietc nyungc pioux deix nyungc pioux deix, nyungc pien deix nyungc pien deix oc. Zoux gorngv mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nyungc zien. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien naaic weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac haaix nyungc zien liuz nor, dieh nyungc doix-dekc Tin-Hungh waac naaic mbuo hiuv duqv mv zien mi'aqv. Mienh njaaux mienv nyei jauv oc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic doix-dekc Ging-Sou mi'aqv. Mienh njaaux oc, mv gunv gorngv mienh njaaux zoux zunh doz mienh fai zoux haaix nyungc baac ninh mbuo njaaux daaih buatc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv. Naaic mienv nyei jauv hnangv, weic zuqc naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic ninh mv zeiz donv taux dongh sienx Tin-Hungh mienh oc. Ninh donv taux lengc jeiv nyei sienx Tin-Hungh mienh. Mienh njaaux naaic mv zeiz gorngv mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh njaaux meih wuov deix. Maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei wuov deix ninh mbuo njaaux taux meih, mv baac ninh mbuo njaaux daaih zorpc jienv mienv nyei jauv fai oc. Heuc meih ninh gorngv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic zuqc maaih mv deix sic cuotv daaih, maaih kouv nyei jauv cuotv daaih weic zuqc hnyouv oc. Naaiv naaic mv zeiz siang oc. Njaaux zorpc nyei jauv, njaaux mienv nyei jauv, dorh mienh mingh dorngc jauv naaic mv zeiz siang. Yiem loz-ngaengc waac oc, Ye^le^mi zungv donv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Ye^le^mi Sou 14 zaang 14 yiemc hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Ziouv gorngv mbuox Ye^le^mi oc, ninh gorngv, Naaiv deix douc waac mienh dengv yie nyei mbuox douc jaav nyei waac. Yie maiv heuc ninh mbuo mingh, maiv paaiv ninh mbuo yaac maiv caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo longc jaav hinc yaangh nyei sic douc waac bun ninh mbuo, meih mbuo. Ninh mbuo mbouv guaax yaac maiv lamh longc. Ninh mbuo kungx ziux ganh nyei hnyouv nduov ganh. Mbuo mienh waac gorngv hnangv nor, mv deix mienh naaiv ninh mbuo sienx zorpc oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dorh Tin-Hungh nyei mienh, dorh zaangc Tin-Hungh nyei mienh, dorh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv deix naaiv ninh mbuo douc Tin-Hungh waac nyei mienh yiem wuov gitv lungh ndiev oc. Mv baac ninh mbuo sienx zorpc jienv wuov gitv lungh ndiev mienv nyei jauv, ninh mbuo zoux mbouv nyei jauv, zoux ziex nyungc nyei jauv, heuc daic nyei jauv caux ziex nyungc. Ih zanc mbuo buatc fih hnangv nyei oc. Mv zeiz pou-tong mienh nduov sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv baac maaih deix dorh jiu-baang mienh ninh mbuo yaac fih hnangv nyei. Ninh mbuo zoux nyei zorpc nyei jauv oc, haaix nyungc baac zoux daaih ei mienv nzengc aqv. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv mbuo hnangv nor zoux, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo daaih hnangv nor zoux. Ninh mbuo mv njaaux taux Tin-Hungh nyei mienh sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc hnangv nor ziangh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Liuz Ging-Sou hnangv nor gorngv liuz mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou waac hnangv nor zoux. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hiuv duqv nyei sienx Tin-Hungh, o, zinh ndaangc mienh gorngv sienx Tin-Hungh gan jienv gorngv deix waac duqv mingh loh, gorngv liuz deix waac duqv njoux mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, gorngv liuz deix waac mbuo nyei maengc yaac mv ei Tin-Hungh mv baac duqv njoux mi'aqv loh, mbuo daaih gorngv liuz deix waac mienh dorh yie sienx mi'aqv. Yie mingh tin-dorngh oc. Mv baac Yesu ninh gorngv oc, mbuox mbuo ninh gorngv, mv zeiz dauh dauh mienh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Mv baac kungx ei jienv Zaangc Diex nyei za'eix zoux wuov deix hnangv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yaagorpc Sou ninh gorngv, mv zeiz gorngv mbuo kungx sienx hnangv, sienx liuz hnangv mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Mienv zungv gorngv sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac mienv ei Tin-Hungh oc, se zuqc zunc cuotv daaih. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor njaaux taux oc. Mv baac setv mueiz nor ninh mv gorngv loh, mbuo daaih zoux zuiz-mienh hnangv, daaih mv hnangv nor tov Tin-Hungh duqv mi'aqv. Mbuo zoux nyei naaic taux jangv jienv Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc dauh Tin-Hungh lorqc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh se cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc. Corc mbuo buatc taux hnangv nor oc, naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, zunh nyei mienh jienv oc. Mv daan hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux naaic jienv, weic zuqc naaiv naaic jienv haic Tin-Hungh donv taux mbuo setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih nyungc camv nyei cuotv. Weic naaiv oc, Ye^le^mi ninh donv taux I^saa^laa^en Mienh hnangv naaiv gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx muangx wuov deix douc waac mienh douc mbuox meih mbuo nyei waac. Ninh mbuo bun meih mbuo maiv lamh hnamv nyei jauv yaac kungx morngh nyei. Ninh mbuo gorngv hinc yaangh nyei sic yiem meih mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih, maiv zeiz Ziouv, Ziouv nyei nzuih cuotv. Ninh gorngv mv deix mienh zunh naaiv yiem ninh mbuo nzuih gorngv cuotv daaih hnangv. Mv zeiz Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz Tin-Hungh heuc ninh mbuo douc. Weic naaiv mv dungx muangx taux mbuo gorngv mbuo daaih naaiv mbuo muangx taux zunh doz mienh zunh daaih ninh gorngv liuz daaih hnangv nor, mv zeiz oc. Yie mv oix mbuo hnangv nor, oix mbuo mangc taux Ging-Sou liuz nzuonx mingh. Mv daan gorngv mbuo duqv m'normh haiz liuz naaiv, nzuonx mingh mbuo aengx mangc yiem wuov internet, mbuo aengx muangx yiem wuov audio, radio oc. Muangx liuz naaic liuz mbuo koi Ging-Sou daaih mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Sortv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun mbuo hnangv nor duqv buatc nqaengc nyei, mv zuqc cai taux gorngv mbuo haiz nyei haaix nyungc. Ih hnoi mbuo nzuonx mingh mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux nyei fai. Mbuo mv zeiz gorngv, Ov, yie muangx mv hingh, yie mangc mv hingh, yie fiev mv hingh. Mv baac mbuo nzuonx mingh mbuo haih mangc duqv. Zien nyei, Yesu ganh laengz jienv oc, ninh gorngv ninh oix liepc jiu-baang oc, yiem Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc. Mv baac ninh mv gorngv taux gorngv jiu-baang naaic mv zuqc buangh zuqc kouv sic. Daaux nzuonx ninh donv taux ninh gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac nyei mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Weic naaiv jienv yaac mouz laanh mienh zunh mbuo ganh zuqc zaah mangc taux ninh mbuo zunh nyei doix Ging-Sou fai mv doix. Mbuo zuqc mangc taux naaic. Mv daan hnangv mbuo gorngv zueiz jienv muangx hnangv, ih zanc mbuo taux nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei saengv, yiem mbuo deic-bung, lengc jeiv yiem mbuo nyei mungv oc, maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mv mangc taux Tin-Hungh nyei waac, zuqc zuiz morh linc, zuqc mienv morh linc, zuqc orqv jauv morh linc. Ninh mbuo mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh, mv hiuv duqv gorngv duqv bungx nqoi yiem Tin-Hungh. Mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo duqv bungx nqoi yiem zienh, bungx nqoi yiem zuiz nyei jauv, yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo daaih yiem jienv jauv, sienx nyei jauv, zoux nyei jauv zorpc nzengc ziex nyungc. Ninh mbuo mv mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ih zanc ninh mbuo mv koi daaih Ging-Sou hnangv nor gorngv, Thus saith the Lord, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Zunh nyei mienh zuqc hnangv nor gorngv, mbuo sienx nyei mienh zuqc hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv nor ziangh. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor. Oix zuqc oc, da'nyeic nyungc oc, mbuo oix zuqc longc cong-mengh yiem waaic nyei mbu'ndongx. Oix zuqc maaih cong-mengh yiem waaic nyei mbu'ndongx weic zuqc haaix nyungc oc? Baulo ninh gorngv baamh mienh, mbuo ninh gorngv oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Liuz baamh mienh zoux waaic nyei sic benx mbiuv taux setv mueiz nyei nyutc zeiv. Baamh mienh se mv zeiz gorngv taux gorngv yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh, mv baac baamh mienh lengc jeiv gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv deix sic naaiv sienx Tin-Hungh mienh zoux cuotv daaih bun mbuo mangc cing gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Bun cing mbuo gorngv taux naaiv taux setv mueiz nyei hnoi hnangv nor, Janx nyei waac gorngv mv deix mienh zoux cuotv nyei sic naaic benx Janx nyei waac heuc apostate. Apostate naaic ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh oc. Beih zaangc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx hnangv, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi dongh mv deix mienh ninh gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Yesu gorngv, Leih nqoi deix yie, yie mv hiuv duqv ninh mbuo. Janx nyei waac heuc apostate nyei mienh. Mv deix mienh naaiv ninh gorngv lengc jeiv nyei oc, mv daan hnangv gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv, ninh mbuo naaic benx beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnyouv naaic maiv nyiemc sienx nyei jauv yaac mv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mbuo maengc. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh nyei hatc maaz naaic mv gunv taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mv gunv gorngv Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih mbuo mv muangx oc, mv maaih dauh gorngv duqv haaix nyungc mbuo muangx. Mv baac se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nor, zunh doz nyei mienh zunh taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac weic zuqc zunh doz mienh zunh daaih doix jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mv gunv mbuo daaih zoux, mbuo daaih naaiv benx leiz oc, mv zeiz daaih benx buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei, mbuo zoux leiz naaic ganh nyungc nyei, daaih buoqc zaangc naaic ganh nyungc. Daaih zoux leiz naaic yie mingh weic zuqc yie zuqc zoux. Mv zoux nor mv duqv, weic zuqc gorngv yie daaih yie sienx Tin-Hungh, beih zaangc zoux nyei, Janx nyei waac heuc religious activity. Naaiv mbuo zoux benx leiz hnangv nyei. Ging-Sou ninh gorngv beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mienh nyei, mbuo zoux leiz nyei lorqc. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv nyiemc ninh, mbuo mv mbuoqc ninh, mbuo mv gamh nziex ninh, mbuo mv taaih ninh, mbuo mv buoqc zaangc. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv mv zeiz gorngv mbuo daaih benx zoux leiz. Mbuo daaih naaiv weic zuqc Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih, ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Ninh zeix mbuo daaih, mbuo mv muangx ninh, mbuo leih go ninh, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih longc ninh Dorn Yesu Giduc nyei nziaamv. Weic naaiv oc, mbuo daaih naaiv naaic buoqc zaangc hnangv nor. Se gorngv mbuo zieqv duqv hnangv nor naaic, mv maaih qangx haaix nyungc oc. Mbuo nqaeqv hnoi mbuo zungv gengh haiz qangx gorngv mv fungc mbuo buoqc zaangc. Yiem biauv naaic norm-norm ziangh hoc mbuo maaih qangx mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih qangx mbuo ceng Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo yiem maanc sic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux maiv dingh liouh nyei, weic zuqc mbuo buoqc zaangc ninh hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, yiem buo yiemc Ging-Sou hnangv oc. Yiem buo yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux 18 nyungc mbiuv, 18 nyungc fiem-fingx fai 18 nyungc juoqc setv, gorngv taux yiem setv mueiz nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc. Ninh mbuo hnangv nor leih go Tin-Hungh benx apostate. Ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo beih zaangc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac yiem ninh mbuo hnyouv ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh. Mv deix 18 nyungc naaiv benx ninh mbuo nyei juoqc setv fai ninh mbuo fiem-fingx oc. Liuz yie oix dorh daaih saauv deix daaih bun mbuo mangc taux, mangc muonc deix oc. Se gorngv mbuo mangc mbuo nyei Ging-Sou naaiv, yiem wuov da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc taux da'hmz yiemc. 18 nyungc ninh gorngv taux yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih mv deix orqv nyei sic, meih mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc longc cong-mengh, zuqc ziangh yiem naaiv mbu'ndongx nyei ziangh hoc. Da'yietv ninh gorngv taux gorngv baamh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, baamh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Naaiv mbuo buatc taux Janx nyei waac heuc lovers of self. Naaiv Janx nyei waac heuc selfish oc, hnamv taux ganh nyei nza'hmien buonc, mv gunv taux mienh, mv hnamv taux oc, naaiv benx hnamv naaiv mv dorngc. Hnamv naaiv mv dorngc oc, mv baac hnamv dorngc mienh. Hnamv naaiv mv dorngc oc. Ging-Sou heuc mbuo gorngv, jienv jiex dingh lingc mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh oc, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei za'eix hnamv Tin-Hungh mbuo nyei Ziouv. Da'nyeic diuh mbuo zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Mv deix diuh lingc naaiv hlo jiex nyei lingc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo hnamv naaiv mv dorngc, mv baac hnamv zuqc ninh mbuo ganh oc. Ninh mbuo naaiv hnangv nor nyei, mv baac ninh mbuo hnamv dorngc, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mv hnamv mienh zoux da'nyeic oc, mv baac ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh zoux da'yietv. Lover of self, ninh mbuo selfish. Haaix nyungc yie, yie, yie. Mbuo haiz taux Meiv Guoqv deic-bung naaic haaix nyungc yie nzengc oc. Yie, yie naaic haaix nyungc baac yie hnangv nor, yie hnangv nor, yie oix hnangv nor, yie oix hnangv nor. Da'yietv nyungc mbuo buatc oc, sienx Tin-Hungh mienh mv baac jiez gorn zuotc jienv naaic hnangv nor. Mbuo mv hnamv taux zuangx mienh oc. Mbuo zoux nyei sic hnangv nor tengx duqv zuangx mienh, mbuo zoux nyei sic hnangv nor ceix zuangx mienh, mbuo zoux nyei sic hnangv nor bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, mbuo hnamv taux yie duqv haaix nyungc, yie ganh, yie ganh. Da'yietv nyungc mbiuv naaic hnangv nor. Janx mbuo mienh waac gorngv kungx hnamv ganh hnangv, lover of self. Da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv hnamv nyaanh. Janx nyei waac gorngv lovers of money. Naaiv Janx nyei waac benx materialism oc. Hanc baamh gen nyei ga'naaiv oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo longc buoz longc qaqv bietv nyaanh oc, daaih uix mbuo nyei hmuangv doic. Liuz mbuo mv zeiz gorngv naaic, mv zeiz hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh mv zoux oc, ninh mv maaih nyanc, ninh mv duqv nyanc. Meih zuqc zoux uix meih hmuangv doic. Mv baac naaiv naaic mbuo gorngv taux gorngv weic zuiz nyei jauv oc, mbuo mauv zinh nyaanh benx zuiz jauv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo oix butv zoih weic zuqc mbuo zoux nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc oc. Hnangv naaic ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv oix zuqc buangv hnyouv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc, qui nzengc, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh nyei nyungc-nyungc orqv nyei, benx orqv, nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zoux bun ninh mbuo ganh zuqc nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 8 yiemc taux 10 yiemc. Yie mv hiuv duqv gorngv nzuqc baqv mba'nziu naaic hnangv nor, yie mv zuqc baqv jiex. Mv baac yie sienx gorngv mun gormx fungc aqv. Maaih norm ziangh hoc naaic, norm-norm ziangh hoc mun gormx fungc aqv. Maaih camv mienh mbuo laaix mauv zinh mauv nyaanh oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo longc buoz longc qaqv zoux gong. Meih longc buoz longc qaqv zoux gong zingx nyei zoux daaih oc, mv hoic taux mienh, zoux daaih tengx mienh nyei mienh. Naaiv naaic yungz meih hmuangv doic, Tin-Hungh a'hneiv nyei, Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux gong nyei mienh. Mv baac ninh gorngv taux naaiv mauv zinh mauv nyaanh oc, nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei, zorqv mbuo mv zeiz zingx nyei jauv oc, dongh mbuo zoux nyei daaih hoic mienh duqv nyaanh nyei oc. Mv deix naaiv zoux mingh zoux daaih mbuo ganh zuqc ndortv nzengc. Zoux mingh zoux daaih mbuo ganh zuqc qui nzengc. Zoux mingh zoux daaih mbuo ganh nyei zuqc nzuqc ndaauv baqv jienv mbuo hnyouv mun hnangv nor. Ging-Sou naaic ninh gorngv hnangv nor daaih hnangv nor, mbuo mangc mouz dauh mienh moix doic mienh mouz gitv lungh ndiev fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux naaiv oc, da'yietv nyungc mbuo buatc setv mueiz nyei nyutc zeiv. Naaiv mv zeiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo jangx jienv. Naaiv gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mbuo oix hnamv ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh oc, hnamv ninh mbuo ganh liuz, wuov zuqc ninh mbuo hnamv zinh nyaanh nyei jauv. Hnamv zinh nyaanh jauv daaih mv gunv ninh mbuo zoux hoic mienh mv baac ninh mbuo mv gunv taux aqv. Zoux zuiz daaih hoic mienh mv baac ninh mbuo mv gunv, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo ganh hnangv. Da'nyeic nyungc, da'faam nyungc ninh gorngv ceng haaix baac buang ninh mbuo zoux nyei sic naaic. Ceng haaix baac buang oc, boastful. Ceng ganh nyei mengh, ceng ganh zoux nyei sic, gorngv huangv taux ganh nyei maengc, laaic duqv ganh naaic gauh jaaix deix mienh, ganh naaic gauh maaih jaax-zinh deix mienh, doix-dekc taux nyiemc ganh zoux faix jauv. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix nyei, mv baac mv zeiz hnangv nor. Ih zanc mbuo mv daan gorngv ceng haaix baac buang, ceng taux mbuo ganh, ceng taux mbuo zoux nyei sic, ceng taux mbuo orqv nyei jauv. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor zoux. Mv daan naaiv da'feix nyungc zoux maux, arrogant. Zoux sic weic bun mienh ceng fai buatc oc, ganh naaic gauh hlang jiex mienh, zoux maux naaic hnangv nor. Laaic duqv gorngv nyungc-nyungc naaic hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo la'kuqv mingh, meih caux yie naaic daaih tauv wuov nyungc qiex. Meih caux yie naaic daaih dongh wuov nyungc houx zuqv oc. Meih mv baac zuqc yietc nzunc cau yietc nzunc zaux bieqc dapv jienv sai zuqv. Janx nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv oc. So mbuo naaic mv duqv zoux maux. Mv gunv meih nyei maengc hnangv nor duqv longx fai benx fai jiemc fai, mbuo zuqc hnamv longx deix. Tin-Hungh bun wuov deix qiex mouz laanh mienh tauv fih hnangv nyei. Sorng mbuo zuqc zuqv houx meih daaih yietc nzunc daaih yietc nzunc. Coux naaic mv gunv maaih mbu'ziex zung coux yiem meih biauv mv baac mbuonx bueix duqv yietc zung hnangv. Cie naaic mv gunv maaih mbu'ziex norm mv baac meih nzunc nyouv duqv yietc norm hnangv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Mv deix mbuo maaih jauv nor mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo nyei maengc hnangv. Mv dungx dorh daaih benx zoux maux nyei jauv, benx boast, benx daaih ceng nyei jauv. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei ceng, oix ceng nyungc ceng taux Tin-Hungh hnangv. Borqv jienv mingh oc, mv daan da'feix nyungc, da'hmz nyungc oc, ki mienh. Mv nyungc naaiv ki mienh oc, blasphemer. Janx nyei waac naaiv ki Tin-Hungh oc, gorngv waac daaih mv zieqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc. Bouh ganh faaux caaiv mienh njiec. Mv nyungc mienh hnangv nor, ki naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh faaux oc, mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac bun taux mienh naaic ninh mbuo caaiv mienh njiec. Dongh mv nyungc mienh, naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo gorngv nyei waac ceng taux ninh mbuo ganh, bouh taux ninh mbuo, ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei nzengc-nzengc nyei maengc. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic kungx bouh ninh mbuo ganh faaux, caaiv mienh njiec hnangv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv heuc mbuo zoux oc, mbuo gorngv nyei waac oix zuqc ceix mienh, oix zuqc bun mienh haih bouh faaux, oix zuqc haih bun mienh haih zorc mienh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux borqv jienv mingh ninh gorngv, aengx maaih yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv setv mueiz sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei oc. Yie wuov da'luoqc nyungc ninh gorngv maiv muangx diex maac. Maiv muangx diex maac oc, Janx nyei waac disobedient to parents. Naaiv yie mv zuqc gorngv oc, mbuox taux mbuo, Mbuo maaih m'zing deix mbuo buatc yaac buangv nzengc. Hnyouv, mbuo buatc ninh mbuo hnyouv ngaengc, ninh mbuo m'nqorngv ngaengc. Ninh mbuo diex maac gorngv nyei waac bun taux ninh mbuo mv maaih hieh soux. Ninh mbuo zoux nyei sic oc, ninh mbuo mv muangx ninh mbuo diex maac gorngv. Gorngv zuqc nyei yaac maiv ei. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor. Yie hiuv mv duqv yie ganh zoux domh mienh nyei mienh oc. Aav dangh mbuo gorngv taux mv hiuv duqv en zingh, maaih nyungc ninh mbuo hiuv duqv en zingh oc. Mv baac nor hoc mv muangx diex maac nyei waac hnangv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, yiem naaiv naaic, dorh fu'jueiv mienh zinh ndaangc haaix kouv oc, yiem mbuo deic-bung naaic. Yie gorngv yiem mbuo deic-bung mv maaih suangx-beu. Mbuo ganh zuqc nzox mbuo ganh nyei fu'jueiv naaic. Mienh nyei fu'jueiv nor, hnangv nor mbuo haiz zueiz gorqv. Mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo haiz hnamv gorqv, mbuo mingh lomc liuz mbuo haiz hnamv gorqv, ndongc haaix zueiz mbuo daaih an jienv mbuo nyei nza'hmien corc. Mbuo ndongc naaiv hnamv ninh mbuo, ndongc naaiv hnangv naaiv zoux. Wuov zanc ninh mbuo hlo daaih mbuo gorngv waac mbuox ninh mbuo, mbuo mv zuqc ninh tengx ninh mbuo zoux oc. Mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx waac. Naaiv lengc jeiv yiem sienx Tin-Hungh mienh nza'hmien oc. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv oix zuqc tongx nimc diex maac. Fu'jueiv oix zuqc muangx diex maac nyei waac. Se gorngv diex maac gorngv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mv dorngc Tin-Hungh waac, fu'jueiv zuqc ei. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih heuc mbuo zoux zuiz zoux waaic, longx nyei domh mienh mv horpc zuqc hnangv nor gorngv. Mv baac se gorngv ninh mbuo domh mienh hnangv nor gorngv heuc mbuo zoux waaic jauv daaih dengc Tin-Hungh jauv, mbuo mv zuqc muangx oc. Mv baac mbuo zuqc muangx zorqv ninh mbuo gorngv zuqc nyei jauv naaic. Mv baac mbuo mangc ih gitv lungh ndiev oc, mbuo nyei fu'jueiv oc, mv muangx diex maac. Ninh mbuo hnyouv ngaengc. Mbuo gorngv nyei waac naaic mv maaih hieh soux bun taux ninh mbuo. Mv maaih haaix nyungc mun jiex mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mbuo dorh ninh mbuo ndongc naaiv kouv, tengx ninh mbuo nzox deix, tengx ninh mbuo dorh naaiv, mbuo ganh zungv mv duqv njormh bun ninh mbuo duqv njormh oc. Ih zanc mbuo gorngv nyei waac bun ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx, mv maaih jaax-zinh bun ninh mbuo. Mbuo mangc daaih mbuo gorngv nyei waac naaic mv maaih hniev bun taux ninh mbuo. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor, yiem sienx Tin-Hungh mienh nza'hmien mv baac hnangv nor. Se gorngv mv muangx diex waac nyei mienh nor, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mv hiuv duqv en zingh. Borqv jienv mingh ninh gorngv maiv maaih en zingh nyei mienh, Janx nyei waac gorngv ungrateful. Naaiv nor mv zieqv duqv en zingh, mv laengz zingh, laaic duqv gorngv ninh mbuo naaic ninh mbuo zic duqv duqv. Mv sienx Tin-Hungh mienh naaic mv hiuv duqv en zingh nyei mienh, sienx Tin-Hungh mienh mv hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic bun ninh mbuo maaih maengc ziangh. Tin-Hungh njoux ninh mbuo naaic, Tin-Hungh nyei en hnangv, ninh mbuo mv zic duqv nyungc. Fih hnangv nyei oc, mv zieqv duqv domh mienh nyei en zingh nyei mienh naaic fih hnangv nyei hnangv nor, ninh mbuo mv zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic mv zic duqv nyungc. Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bun ninh mbuo daaih duqv njoux en, domh mienh dorh ninh mbuo daaih. Hnangv yie loz gorngv nor, mbuo naaic mbuo mv haih ginv haaix dauh zoux mbuo nyei diex maac. Tin-Hungh liuc leiz ziangx hnangv nor. Mv baac mbuo haih ginv jienv dongh mbuo haaix nor dau dongh ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv naaic, mbuo mv daan gorngv mbuo zuqc muangx diex maac nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv en zingh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, hiuv duqv mbuo domh mienh nyei en zingh. Naaiv lengc jeiv naaic hnangv nor, bun taux mbuo mangc taux naaic. Zorqv mbuo mv hiuv duqv naaic naaic, zeix mbuo daaih wuov dauh oc, Tin-Hungh nyei en zingh, dorh mbuo hlo daaih wuov dauh oc, yungz mbuo daaih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv hungh hec nyei oc, mbuo uix nyorx mv zeiz hungh hec lorqc, mbuo dorh guaax yiem naaiv mv baac kouv nyei lorqc. Mbuo zuqc uix nyorx, zorqv mbuo gengh mv maaih nyorx mbuo haih maaiz jaaix nyorx daaih uix oc. Yiem mbuo deic-bung naaic domh mienh mv maaih nyorx mbuo gengh haih daic nyei. Naaic gengh jienv gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, se gorngv zoqc Janx nyei waac gorngv heuc mbuo zuqc jauv oix zuqc winh ninh mbuo nyei en zingh weic zuqc ninh mbuo bun nyorx meih hopv. Yiem Ti^mo^tai Sou ninh gorngv, se gorngv meih maa gox daaih benx mienh gox mienh oc, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei jiu-faav oc, oix zuqc dorh ninh mbuo weic winh ninh mbuo nyei en zingh. Ninh hnangv nor gorngv taux oc. Ging-Sou naaic mengh nyei, ninh gorngv se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux, mbuo zungv gauh ginx biv deix mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo zuqc hiuv duqv en zingh, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor. Mv daan gorngv mv muangx diex maac nyei waac, mv hiuv duqv en zingh, mv baac maiv cing-nzengc, unholy. Maiv maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh, hanc fai hengx daaih lorz hopv nyei sic oc, yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gorngv taux zungv sienx Tin-Hungh mienh oc. Taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor, maaih sienx Tin-Hungh mienh hanc caux hengx oc, dongh lorz hopv nyei sic, dongh mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo zungv nyemv gorngv taux. Mv baac maaih sienx Tin-Hungh mienh zoux. Ninh gorngv maaih mv cing-nzengc nyei jauv. Borqv jienv mingh ninh gorngv ninh mbuo maiv hnamv mienh, unloving, maiv hnamv diex maac, maiv hnamv hmuangv doic, maiv hnamv mienh, maiv hnamv Tin-Hungh. Ninh mbuo hnamv mienh. Ging-Sou ninh gorngv hnamv maiv heh waaic nyei sic oc. Mbuo maiv heh ninh mbuo zoux waaic sic, mv baac mbuo zuqc hnamv mienh. Mbuo zuqc hiuv duqv nyei, mienh zoux waaic sic naaic, mbuo zuqc bun cing gorngv ninh mbuo zoux naaic dorngc Tin-Hungh. Mv baac dongh doix dangh norm ziangh hoc mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei, weic zuqc Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih. Mbuo mv haih zoux daaih gorngv mbuo mv buatc ninh mbuo zoux nyei zuiz, mv baac mbuo mv buatc. Mbuo weic zuqc naaic biux mengh hnamv naaic mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv hnamv maiv heh waaic sic. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, naaiv meih zoux naaic dorngc Tin-Hungh, mv baac yie hnamv meih weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih. Mbuo zuqc haih hnangv nor gorngv mbuox taux ninh mbuo. Ninh mbuo mv hnamv mienh. Borqv jienv mingh oc, lipc nipc win. Se gorngv hnamv mienh nyei mienh ndongc haaix zaih dangh nziouv zanc maaih nipc win nor. Ninh gorngv naaiv nor mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo leih doic, ninh gorngv yietc nyungc ninh mbuo cingx leih doic oc, ninh gorngv maaih nipc win nyei jauv. Irreconcilable, Janx nyei waac gorngv oc. Naaiv Janx-Gikc nyei waac caux Janx-Meiv Guoqv waac naaic, mv daan gorngv mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz oc. Nipc win naaic mbuo mv haih guangc mienh nyei zuiz hnangv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz nor, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mv baac mbuo mv guangc mienh nyei zuiz. Liuz wuov zuqc hnoi mv daan hnangv, mbuo laengz jienv dongh mbuo oix zoux nyei oc. Mbuo gorngv, Ov, yie guangc meih zuiz. Mienh gorngv, Yie tov zuiz oc. Aengx mv benx nyungc, mv benx nyungc. Mbuo guangc mi'aqv oc, mv baac jiex mingh mv lauh, jiex mingh mv lauh, mbuo aengx dorh daaih nzamc taux. Mbuo aengx gorngv taux, mbuo aengx wetv cuotv daaih gorngv, Ninh meih daaih zoux duqv ziex nzunc naaiv, aengx dorh daaih gorngv naaic. Ninh win naaic hnangv nor. Mv daan gorngv mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, mbuo laengz jienv dongh mbuo oix zoux nyei, laengz jienv yie guangc meih zuiz, mv baac mv guangc, corc aengx nzaaux daaih gorngv mbuo laengz jienv mbuo oix zoux nyei, mbuo yaac mv zoux. Naaiv mv daan ninh win joux waac hnangv nor, Janx nyei waac gorngv mv jamv fingx. Mv jamv fingx fai mv yienc oc. Mv dauh mienh naaiv ninh zoux dorngc mi'aqv, dorngc Tin-Hungh, dorngc ninh hmuangv doic fai ninh gorngv, Ov, tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Tin-Hungh gorngv haaix dauh nyiemc zuiz, Tin-Hungh guangc ninh zuiz mi'aqv. Fioux ninh benx cing-nzengc mienh daaih. Liuz ninh zoux dorngc Tin-Hungh nor, ninh dorngc ninh hmuangv doic, ninh mbuox ninh hmuangv doic, Yie tov zuiz, yie dorngc meih. Auv mbuox nqox fai nqox mbuox auv fai, Yie tov zuiz dorngc mi'aqv. Aeqv, yie guangc meih zuiz aqv. Mv longc aqv. Mv baac ninh mv jamv fingx oc, dauh mienh yaac mv yienc ninh zoux nyei jauv, ninh corc aengx mv lauh aengx nzuonx mingh zoux jienv loz jienv mingh. Eix leiz naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh maaih nyungc mienh, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo guangc liuz oc, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh nyiemc zuiz guangc ninh zoux waaic zuiz, guangc zuiz, Janx nyei waac hnangv nor, Yie mingh mv diuh jauv liuz yie mingh dorngc mi'aqv. Yie guangc zuiz naaic yie daaux nqaang nzuonx daaih yie mingh mv diuh jauv aqv. Ih zanc naaic yie mv mingh hnangv loz nor, yie mingh ganh diuh jauv mi'aqv. Yie yienc dongh yie zoux nyei. Ninh gorngv daaih hnangv nor, borqv jienv mingh ninh gorngv kungx gorngv doqc mienh. Yiem naaiv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaiv, sienx Tin-Hungh mienh gorngv doqc mienh. Janx nyei waac heuc malicious gossip oc. Naaiv naaic Janx-Gikc nyei waac gorngv daaih naaiv nongx gauh bun mbuo oc. Diabolois. Diabolois naaic mienv nyei hungh, Janx nyei Meigaa waac heuc devil. Devil naaic diabolois oc, Janx nyei waac. Liuz wuov zuqc hnoi naaic gorngv taux gorngv mienv nyei hungh nyei mbuox naaic false accuser. Mienv nyei hungh naaic ninh nyei waac naaic gorngv doqc mienh. Mienv nyei hungh nyei mbuox naaic hnangv nor nyei, devil naaic ninh gorngv taux ninh mbuox naaic hnangv nor, Janx-Gikc nyei waac naaic hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv doqc mienh naaic mbuo zuotc mienv nyei hungh nyei zoux. Mienv nyei hungh nyei gong naaic gorngv hoic mienh, gorngv doqc mienh, dongh mv zien nyei sic. Naaiv mv zeiz gorngv meih buatc zien nyei meih gorngv mv zeiz oc, mv baac naaiv mv zeiz sic yaac meih gorngv taux naaic. Mbuo mienh waac gorngv, gorngv doqc mienh naaic, mbuo hiuv duqv mbuo gorngv naaic mv zeiz oc. Mv baac mbuo oix gorngv daaih hoic mienh, oix gorngv daaih hoic dauh mienh zoux nyei sic. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo daaih zuotc jienv mienv nyei gong yaac mouz setv daaih zoux hnangv mienv nor zoux. Weic zuqc mienv hnangv nor zoux, mienv gorngv, M'dauh mienh naaic, Yopv naaic, ninh sienx Tin-Hungh oc, mv zeiz gorngv weic zuqc meih ceix ziex nyungc bun ninh hnangv, ninh sienx Tin-Hungh, mv zeiz gorngv ninh mv sienx naaic mv duqv nyungc hnangv. Naaic ninh sienx weic zuqc meih bun longx nyei sic ninh daaih sienx hnangv. Ninh gong naaic ninh hnangv nor gorngv hoic mienh, gorngv doqc mienh. Liuz mv daan hnangv, borqv jienv mingh ninh gorngv maiv haih zanv ganh, without self control oc, maiv haih gunv ganh, maiv haih gunv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo zoux nyei, mbuo hanc, mbuo hengx nyei dorh mbuo zoux nyei sic. Maaih ziex dauh mienh ninh hnangv nor, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic maaih nyungc mienh ninh mbuo mv haih gunv dongh ninh mbuo hanc nyei, mv haih gunv ninh mbuo hengx nyei bun sueih ninh mbuo dorh mingh zoux. Liuz ninh mbuo wuov zuqc hnoi ninh mbuo zoux ciouv oc. Zorqv ninh mbuo mv duqv dongh ninh mbuo oix nyei, ninh mbuo ziouc zoux ciouv aqv. Zoux ciouv oc, hnangv Janx nyei waac heuc brutal oc. Naaiv benx hnangv hieh saeng-kuv oc, fai yie eix leiz hnangv yaac doix-dekc taux suonc nyei jauv. Hieh juv mbuo buatc naaiv ninh gorngv eix leiz naaiv, zoux ciouv naaic mbuo mangc taux fangx naaiv hieh juv ninh daaih ninh njiec ninh nyaah daaih oc, njiec ninh nyaah daaih nqaeqv dangh wuov yie wuov lomc zaangc wuov buatc hnangv nor. Ninh gorngv naaic mbuo setv mueiz nyei mienh naaic maaih nyungc nqaeqv nyei mienh oc. Se gorngv haaix zanc mbuo hnangv nor nqaeqv njiec jienv nyaah nqaeqv mbuo jangx taux oc, mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc benx fangx taux hnangv nor. Mbuo mv zeiz suonc hnyouv. Liuz mv daan hnangv oc, mv daan gorngv zoux ciouv hnangv, mv baac zoux nzorng, ninh gorngv zoux nzorng zoux longx nyei sic, haters of good. Mv hnamv zoux longx nyei mienh oc, mv baac nzorng zoux longx nyei mienh fai nzorng horpc zuqc hnamv nyei. Setv mueiz naaic hnangv nor, zoux longx nyei mienh naaic mienh nzorng daic oc. Da'hnangv yie gorngv nor, yie sienx gorngv yie gorngv taux longx nyei sic bun mbuo naaiv, mbuo mv maaih haaix dauh zueiz jienv naaic nzorng taux yie oc. Haaix dauh gorngv laengz zingh gorngv zuqc doz mienh oc, laengz zingh gorngv daaih zuqc doz mienh weic zuqc ninh gorngv deix waac naaic yiem jienv Ging-Sou nyei oc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh yie naaic hnyouv hnangv nor hnamv. Weic zuqc mbuo mv zeiz gorngv mbuo hitv taux gorngv, o, mbuo nzorng gorngv ninh gorngv oc, weic zuqc ninh gorngv taux longx nyei sic mbuox yie. Ninh yie zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yie mv sienx gorngv mbuo zueiz jienv naaic haaix dauh nzorng. Nzorng zoux longx nyei sic, mbuo nzorng zoux longx sic. Mienh gorngv heuc mbuo zoux longx sic, mbuo nzorng nyei fai? Naaiv mbuo buatc nyei oc, zinh ndaangc dongh mbuo mv hiuv duqv nyei hnangv nor. Mbuo nzorng taux zoux longx sic, mienh heuc mbuo zoux longx, mbuo nzorng gorngv fungc aqv. Yiem mbuo hnyouv mbuo hnamv gorngv naaic gorngv yie mv zeiz lorqc, yie gorngv mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv. Naaiv Tin-Hungh nyei waac yietc mouh se hnoi yie se daaih gorngv heuc mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih mangc jienv doqc, yie doqc mbuo mangc jienv. Weic zuqc setv mueiz naaic maaih nyungc, maaih mienh nzorng zoux longx nyei sic. Se gorngv mbuo nzorng daaih yie gorngv longx nyei bun mbuo yiem mbuo hnyouv oc, mbuo hnamv gaax mbuo ganh. Mbuo dongh yiem dongh Janx nyei waac heuc apostate. Mbuo dongh gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh, mv baac mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh fai? Fai gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh gorngv Tin-Hungh waac, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv Tin-Hungh nyei waac mv fungc aqv. Mv daan hnangv, mv daan gorngv nzorng zoux longx sic hnangv, maaic guoqv maaic gorx-youz, traitor. Dorh gorx-youz nyei maengc mingh bun win-wangv oc. Gorx-youz naaic bungx hnyouv mbuo nyei, mv baac mbuo betray ninh mbuo nyei trust. Nanv se gorngv maaic hnangv, mv baac mv dauh gorx-youz nor bungx hnyouv gorx mbuo, mv baac ninh mbuo mbuox haaix nyungc daaih jienv nyei mbuo, mbuo dorh ninh nyei mbuox nyei mienh mingh mbuox mienh. Mbuo maaic ninh dongh jienv nyei ninh bungx hnyouv mbuo nyei oc. Mv daan hnangv, ninh mbuo mv hnamv zinh hoz, reckless, janx nyei waac gorngv, m'nqorngv ngaengc nyei mienh, mv gunv haaix nyungc reckless naaic, niouv cie zong naaiv zong wuov nyei aqv. Hnangv mbuo buatc fu'jueiv niouv cie ninh mbuo heuc bumper car. Mv nyungc bumper car naaic ninh nyei mouz deic naaic faix nyei zueiz jienv ndau oc, mbuo niouv zong jaax haih nziaauc. Ninh gorngv naaic hnangv nor, eix leiz fangx hnangv nor. Maaih deix mienh yiem naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo mv hnamv taux zinh hoz, zong naaiv zong wuov, ninh mbuo m'nqorngv naaic mv mingh zaqc. Hnangv mbuo mienh waac gorngv mbiuz longc m'nqorngv ngaengc nor fai oc. Haaix dauh goiv zong jienv weic zuqc ninh mbuo m'nqorngv ngaengc, haaix nyungc goiv mingh zong nzengc, mv hiuv duqv, mv mingh zaqc ei jienv Ziouv. Liuz mbuo buatc taux mv daan hnangv, ninh mbuo zorqv laangc oc, ninh mbuo conceited. Ninh mbuo buangv nzengc ninh mbuo ganh oc, kungx yiem ninh mbuo sic, ninh mbuo mv gamh nziex haaix nyungc aqv. Zoux gorn naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mv gamh nziex Tin-Hungh dingc zuiz aqv. Ih zanc mbuo gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz jauv, mbuo buatc mienh zoux gorn Tin-Hungh, yie zoux jienv ziangh hoc buatc Tin-Hungh mv dingc naaic, yie fu gamh nziex oc. Ndortv deic nyuoqc naaic, yie ninh mbuo mv gamh nziex taux nyei jauv aqv. Mbuo taux ninh mbuo naaic hnangv nor mangc. Setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic maaih sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mbuo horpc zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien sin zinx jienv yiem. Hnangv mbuo buatc oc, I^saa^yaa mbaapv njiec Tin-Hungh nyei nza'hmien, gorngv ninh benx orqv nyei mienh. Hnangv Yo^han oc, mbaapv njiec Yesu Giduc nza'hmien weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Mbuo horpc zuqc yiem ninh nza'hmien naaic hnangv nor gamh nziex Tin-Hungh. Mv baac ih zanc mbuo zorqv laangc gorx, mbuo bungx laangc gorx, mbuo mv gamh nziex. Mbuo zoux mv deix jauv, zoux mv deix zuiz, mv baac mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh aqv. Mv gamh nziex daaih Tin-Hungh daaih haih dingc mbuo nyei zuiz, haih dingc mbuo nyei lingh wuonh, haih bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo mv gamh nziex taux naaic aqv. Mbuo zoux gorx mbuo mv gamh nziex oc. Mv daan hnangv oc, ninh gorngv hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Lover of pleasure rather than lover of God. Hnamv caux hanc taux minc zinh oc, minc zinh nyei jauv, njien-youh nyei jauv, minc zinh nyei naaiv seix zaangc nyei jauv gauh camv hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei jauv caux hoz nqaang nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, yiem naaiv baamh gen nor mbuo mv maaih haaix nyungc horpc zuqc hnamv oc. Mbuo hnamv nyei naaic, mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei jauv dongh mbuo yietc liuz caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh. A'jang yiem mv maengx mbuo hoqc taux oc, Singx Nzung Sou 49 zaang oc. Mv gunv mbuo haaix mbuo zoih mv maaih haaix dauh haih dorh haaix nyungc mingh. Haaix nyungc mbuo daic, haaix nyungc daaih daic ziangx caux jienv mbuo mingh. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh jienv yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc naaic, yiem mbuo nyei hnangv nor ginv, hnangv nor ziangh. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv taux naaiv oc. Mbuo zuqc mv dungx hnamv taux yiem naaiv baamh gen nyei caamx baav njien-youh, mv baac zuqc hnamv taux Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc. Mv baac mv daan hnangv dongh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Ga'hlen gorngv beih zaangc mbuo mangc nor, ninh mbuo daaih zoux sic hnangv ninh mbuo sienx Tin-Hungh lorqc. Ninh mbuo maaih religious activity, ninh mbuo zoux leiz nyei, zoux leiz-baaix. Weic naaiv yie gorngv mbuo naaiv mbuo mv zeiz zoux leiz-baaix oc. Mbuo mv zeiz zoux religious activity, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Janx nyei waac gorngv deix mienh naaiv ninh mbuo holding to a form of godliness, although they have denied its power. Ninh mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh zoux nyei qaqv mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, sienx yiem m'nqorngv hnangv oc. Mv baac mv zeiz sienx yiem hnyouv. Janx nyei waac hnangv naaiv gorngv, sienx yiem ninh mbuo m'nqorngv, ninh mbuo gorngv zeiz lorqc, yie hiuv duqv nyei. Mv baac nyei hnyouv naaic yie mv mbuoqc, nyei hnyouv naaic yie mv ei, nyei hnyouv naaic mv hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv meih sienx Tin-Hungh bieqc hepc nyei jauv oc. Hepc nyei jauv naaic mv zeiz dauh dauh mienh bieqc. Zoux mv deix sic nor mv duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh gorngv maaih mienh mbuox taux mbuo naaic, liuz bun mbuo haih yienc daaih, haih yangh horpc nyei jauv, haih yangh mingh tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic, mienh mv oix muangx taux zien leiz. Ninh mbuo oix ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, oix dongh ninh mbuo muangx nyei. Yesu hnangv nor gorngv mbuox sai-gorx mbuo, ninh gorngv oc, Muangx longx oc. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh se hnangv bungx ba'gi yungh bieqc hieh juv guanh gu'nyuoz nor. Meih mbuo oix zuqc hnangv naang nor guai yaac hnangv baeqc gopv nor suonc. Ninh gorngv taux mbuo zuqc guai nyei yiem waaic nyei mbu'ndongx oc, yiem jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc guai, mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Mv zeiz nor mbuo mangc yiem mbuo ganh nyei mungv mbuo haiz taux oc, haiz mv deix mienh zoux nyungc, haiz deix mienh zoux nyungc, haiz norm jiu-baang zoux nyungc, haiz norm jiu-baang zoux nyungc. Zoux gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo lunc nzengc zungv mv hiuv duqv zuqc hnangv nor zoux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo se daaih hnangv nor zoux. Mbuo zuqc maaih nyungc hatc maaz, mbuo zuqc haih hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv mbuo sienx zungv mv hiuv duqv mbuo sienx nyei haaix nyungc. Zoux gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei haaix nyungc liuz, haaix nyungc nziaaux daaih buonc zuqc mbuo nzengc aqv. Ih zanc mbuo haiz maaih deix sienx gorx, sienx hei gorx, sienx pien gorx, sienx mienv mienh zungv hnangv nor zoux aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih daamv hnangv nor zoux. Mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh weic zuqc mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv nyungc mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc simv nqoi nyungc mienh. Ging-Sou gorngv naaiv nyungc mienh, 18 nyungc juoqc setv oc, 18 nyungc characteristic, 18 nyungc juoqc setv, 18 nyungc fiem-fingx dorh jienv yie saauv nzengc bun mbuo muangx taux oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh ninh mbuo zoux nyei sic dongh deix naaiv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, mv deix 18 nyungc mienh naaiv ninh mbuo zoux nyei sic naaiv, naaiv nyungc mienh mbuo zuqc simv nqoi. Ninh mbuo gorngv nyei waac hnangv sienx Tin-Hungh nyei, zoux nyei sic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyei mv baac mv doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac. Beih zaangc hnangv sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv nyiemc Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh mbuo daaih zoux leiz nyei lorqc, ninh mbuo mingh zoux baav leiz baaix nyei lorqc. Mv baac ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mv buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Yiem Yesu nyei ziangh hoc oc, Faa^li^si mienh hnangv nor zoux. Faa^li^si mienh gorngv ninh mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh, oix gan longx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo naaic beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh. Ninh mbuo naaic hnangv gorngv nangh doqc, ninh mbuo gorngv hnangv mienh daic biopv jienv wuov bietv benv gu'nyuoz, ga'nyiec benv buatc nzueic nyei, mv baac gu'nyuoz benv buatc huv nzengc yiem jienv gu'nyuoz. Yesu gorngv Faa^li^si mienh naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv ih jaax maaih sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo yiem Matv^tai Sou 23 zaang 25 yiemc taux 28 yiemc hnangv nor, heuc mbuo zaah mangc gaax. Zaah mangc gaax mbuo ganh. Doix-doic mienh oc, maaih naaiv nyungc mienh beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mv nyiemc taux Tin-Hungh qaqv. Maengc naaic mbuo maaih buoqc zaangc Tin-Hungh oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei hatc maaz, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Fai mbuo gorngv mbuo guaih beih zaangc gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo zoux deix leiz nyei benx religious activity nyei. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv mbuoqc Ging-Sou, mbuo nyei maengc naaic mbuo mv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, mbuo haiz ih hnoi zunh naaic mbuo haiz gengh ei hnangv nor. Mv baac mbuo mv haiz nor, mbuo gorngv mbuo zuqc yienc. Se gorngv mbuo mv ei jienv nyei, mbuo zuqc yienc ei jienv Tin-Hungh. Mbuo haiz Ging-Sou waac nuqv taux mbuo, mbuo zuqc gorngv mbuo zuqc yienc. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnamv bun taux mbuo naaic hnangv nor. Mv daan naaic hnangv bun mbuo hnangv ninh gorngv Cong-Mengh Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Cong-Mengh Sou 4 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv. Maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv-louc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingx yangh ganh bung jiex. Cong-Mengh Sou 4 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou oc, yiem Ti^mo^tai Sou Baulo ninh gorngv dongh mv deix 18 nyungc juoqc setv fiem-fingx naaiv, dongh mienh zoux nyungc sic yiem setv mueiz hnoi-nyieqc dongh zoux hoic zoux kouv nyei jauv naaic, meih mbuo zuqc simv nqoi. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv mbuox mbuo gorngv mv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv, maiv dungx gan ninh mbuo nyei jauv-louc. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaiv jauv mingh, oix zuqc wingx ganh bung mingh yangh gan jienv Yesu nyei jauv. Weic zuqc Yesu zoux zien leiz zien jauv, corc liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Weic naaiv Baulo ninh gorngv mbuo zuqc hoqc linc zaangc, hoqc linc sin zaangc oc nyei qaqv se longx nyei. Mv baac mbuo zuqc hoqc linc gan longx Tin-Hungh, hoqc linc zoux cing-nzengc weic nyungc-nyungc maaih lamh longc, yaac tengx duqv naaiv seix caux nqa'haav hingv wuov seix. Hoqc zoux cing-nzengc nyei jauv, hoqc gan longx Tin-Hungh nyei jauv naaic, mv daan gorngv ih zanc yiem naaiv baamh gen tengx duqv mbuo, yiem tin-dorngh yaac tengx duqv mbuo, weic zuqc mbuo gan jienv Tin-Hungh nyei waac zoux duqv yiem tin-dorngh oc, yietc liuz njien-youh yiem mbuo. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 4 zaang 8 yiemc naaiv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, Tin-Hungh se cing-nzengc. Corc Ging-Sou waac hnangv nor gorngv, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, mv daan gorngv tengx duqv mbuo yiem naaiv, mv baac tengx duqv mbuo nqa'haav hingv yiem wuov tin-dorngh. Corc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, mv daan gorngv yiem naaiv baamh gen zuqc hoic, yiem deic nyuoqc yaac zuqc hoic fih hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv cing caux mengh nyei gorngv taux mbuo yiem nyei ziangh hoc se setv mueiz ziangh hoc. Yiem Ging-Sou fiev nyei ziangh hoc taux Yesu oix daaih ziouc lorqc benx setv mueiz nyei ziangh hoc. Setv mueiz nyei nyutc zeiv mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo haiz taux mv deix sic, buatc taux mv deix sic waaic nyei sic cuotv daaih oc, mbuo horpc zuqc hnangv nor ziangx. O, mbuo sueih binc mv deix sic cuotv, mbuo sueih binc zuotc jienv waaic nyei sic zoux, sueih binc nyei nor morh linc mv deix jauv fai? Mbuo horpc zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv zunh jaav nyei jauv. Da'yietv oc, gorngv taux gorngv mbuo zoux waaic sic, dongh mienh a'hneiv dongh mbuo zoux waaic nyei sic. Ninh mbuo jorm taux deix jauv, mbuo zuqc ging jienv mbungh jienv taux deix sic. Mv daan oc, mbuo hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv duqv jaav nyei jauv. Zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv horpc Tin-Hungh za'eix. Weic naaiv oc, mbuo naaic mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv bun mbuo, weic naaiv beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv mv nyiemc Tin-Hungh, mv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv, mv maaih Tin-Hungh nyei qaqv weic zuqc hnyouv, weic zuqc zoux waaic nyei sic morh linc jienv ninh mbuo, ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, naaiv mbuo mv haih zoux waaic sic liuz oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo naaic mv haih hnangv nor nyei. Tin-Hungh naaic ninh cing-nzengc oc, nyungc-nyungc ninh zoux naaic cing-nzengc nyei jauv. Se gorngv mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv mbuo mv haih goiv gorngv mbuox mienh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv mbuox mienh oc, mbuo gengh maaih Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong nyei, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tov naaic Tin-Hungh ei jienv nyei oc. Mbuo hnangv nor gorngv hnangv, mv zeiz mv duqv gorngv bun mienh la'guaih oix muangx. Weic zuqc naaic mbuo mv maaih nyungc hatc maaz hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, Ti^mo^tai Sou ninh donv taux mbuo, ninh gorngv setv mueiz naaic oix maaih naaiv deix 18 nyungc juoqc setv fiem-fingx cuotv daaih. Mbuo buatc duqv cing nyei, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei mbu'ndongx mbuo buatc hnangv nor. Mbuo zoux cing-nzengc gan longx Tin-Hungh weic mbuo hnamv Tin-Hungh. Mbuo taaih Tin-Hungh oc. Mbuo daaih naaiv ih hnoi naaiv weic mbuo taaih Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh heuc mbuo heuc gapv zunv oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh, heuc mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh, gapv zunv daaih laengz zingh Tin-Hungh, gapv zunv daaih laanh orn laanh nyei hnyouv. Mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo mv zeiz daaih naaiv daaih zoux leiz. Mbuo mv oix daaih mv baac zuqc daaih benx zoux leiz-baaix hnangv. Mbuo zoux leiz nor, deix baav yaac hlaax nyieqc mingh nzunc nor benx leiz mi'aqv oc. Naaiv benx leiz. Buoqc zaangc naaic mbuo mangc mv duqv ziangh hoc mbuo zuqc buoqc zaangc. Yiem biauv yiem maengc nor norm ziangh hoc buoqc zaangc. Se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing mangc oc, za'gengh buatc ziex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Mbuo nyei ziangh hoc mbuo nangv jienv mingh oc. Mbuo gox deix baan mbuo gauh maaih nangv deix, lunx deix baan gauh ndaauv deix, mv baac mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Lunx nyei nangv yaac maaih nyei, gox nyei maaih ndaauv yaac maaih nyei. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se Ging-Sou ninh gorngv, Hipv^lu Sou da'juov zaang ninh gorngv, mouz laanh mienh Tin-Hungh dingc ziangx maaih norm hnoi zuqc daic. Zuqc daic liuz ninh mbuo zuqc souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gorngv mengh dongh ninh mbuo zoux nyei. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc gorngv mengh dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, liuz mbuo hnangv nor ziangh weic ninh, mbuo hnangv nor zoux weic ninh. Mbuo buatc naaiv deix setv mueiz nyei juoqc setv, setv mueiz nyei mbiuv maaih camv cuotv daaih. Mbuo hnangv nor ziangh, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie mbenc ziangx fai? Yie mbenc ziangx nyei maengc zuov jienv fai? Tin-Hungh daaih nyei hnoi naaiv yie a'hneiv gorngv ninh zipv yie fai? Fai ninh daaih nyei hnoi yie gamh nziex gorngv ninh dingc yie nyei zuiz? Yie gamh nziex gorngv taux deic nyuoqc nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo hnangv nor zoux mbuo mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc. Tin-Hungh daaih nyei hnoi benx mbuo nyei orn-lorqc nyei hnoi, mv zuqc gamh nziex nyei hnoi, weic zuqc ninh daaih dorh mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx ninh waac nyei hnoi oc, daaih taux ninh daaih nyei hnoi mbuo gamh nziex nyei hnoi. Naaiv hnangv nor, yie naaic gaax mbuo, mbuo haih gorngv nyei fai oc? Hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv nor, Yo^han gorngv, Ziouv aac, gunv daaih maah, gunv daaih aqv. Weic zuqc yie mbenc ziangx zuov jienv, gunv daaih maah. Mbuo hnangv nor nyei fai? Mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc mbuo gorngv, O Ziouv aac, tov meih daaih maah, tov meih daaih maah. Hnangv Laauc Yaangh Sou 22 zaang 20 yiemc fai? Fai gorngv, O, zuov dangh, zuov dangh nyei maengc fai? Zuov dangh yie ganh yienc dangh fai? Mbuo hnangv nor gorngv taux setv mueiz ziangh hoc naaic. Yesu gorngv setv mueiz nyei waac hnangv naaiv gorngv. Yie doqc Ging-Sou yiem Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'nyeic mingh taux da'luoqc ninh hnangv naaiv gorngv. Yesu gorngv taux setv mueiz nyei waac ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv wuov norm hnoi wuov norm ziangh hoc. Naaiv Matv^tai Sou 25 zaang 13 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Liuz Yesu ninh gorngv haaix zanc daaih, haaix hnoi daaih naaic mbuo mv hiuv duqv norm ziangh hoc, liuz mbuo zuqc mbungh jienv oc, weic zuqc mv maaih haaix nyungc cuotv daaih liuz bun Yesu daaih dorh mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Ninh zuqc hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv taaih-baengh mienh, zuangx mienh gorngv oc, taaih-baengh loh, taaih-baengh loh, mv zuqc gamh nziex loh, mv zuqc gamh nziex loh. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv sieqv dorn liemh zeih mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux maiv ndutv. Hnangv sieqv dorn yungz gu'nguaaz mbuo mv hiuv duqv, mbuo buatc ninh yungz aav lamh aav lamh cuotv haaix oc, haiz mun deix mun deix oc, mbuo buatc maaih ziex nyungc mbiuv, haiz dongz deix dongz deix maaih ziex nyungc mbiuv, mv baac mbuo mv hiuv duqv haaix zanc cuotv. Mv baac liemh zeih taux ninh zuqc cuotv aqv. Tin-Hungh daaih hnoi naaic hnangv nor. Hnangv janx-zaqc mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc ninh bieqc, liemh zeih jamx dangh buatc bieqc mbuo biauv gu'nyuoz mi'aqv. Mv maaih haaix dauh mbuox ndaangc mbuo liuz bieqc mbuo biauv. Ninh gorngv weic naaiv, ninh gorngv, Gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz, mbuox taux sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mbuo mv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Ninh gorngv hnangv hnoi Tin-Hungh daaih naaic mbuo mv hiuv duqv oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz yiem hmuangx mv hiuv duqv nyei ziangh hoc, janx-zaqc lungh muonz zanc daaih. Mv baac mbuo naaic yiem njang ziangh hoc mbuo mv horpc zuqc hnangv gorngv haaix zanc daaih mbuo mv hiuv duqv nyungc. Yesu haaix zanc daaih mv hiuv duqv nyungc, weic zuqc maaih mbiuv oc. Ninh gorngv meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo duqv hnangv, ninh gorngv, hnangv naaic mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh, oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang da'nyeic yiemc taux da'luoqc yiemc. Mbuo mv duqv zoux sic daaih hnangv mienh m'njormh mienh mv hiuv duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo benx mbiuv. A'jang yie saauv taux ziex nyungc nyei mbiuv oc. Yie gorngv taux lungh zaangc cuotv daaih zeix daaih nyei mbiuv, maaih lingh wuonh nyei mbiuv, maaih deic-bung nyei mbiuv, maaih cuotv daaih ziex nyungc mbiuv, maaih mbuo buatc taux ziex nyungc nyei mbiuv Yesu gorngv taux oc. Maaih yiem jiu-baang nyei mbiuv, dongh sienx Tin-Hungh mienh maaih deix 18 nyungc mbiuv gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix daaih siepv maah. Mbuo oix zuqc ging jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo ganh. Mv gunv oc, yie gorngv mbuox mbuo, naaiv longx nyei bun mbuo nqa'haav laai gorngv taux yietc norm fangx. Mbuo gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nyei mbuox nzengc mienh yiem mbuo maengc, mbuo mbuox maiv haih dauh sienx oc. Mv gunv mbuo ganh mbuox mbuo nyei fu'jueiv, mbuo fu'jueiv zungv sienx. Mbuox ga'hlen mienh ninh mbuo mv sienx mv baac mbuo longc ziangh hoc mbuox nzengc ninh mbuo. Maaih buonc mienh nor, ninh nyei mbuox heuc Noyaa. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, yie naaiv mingh 120 hnyangx oc, yie oix bun lungh, oix bun weic zuqc mienh zoux orqv nyei sic, oix bun wuom nyei ga'ndiev cuotv daaih, bun lungh guaaic duih mbiungc njiec daaih. Zinh ndaangc ndaangc Noyaa nyei ziangh hoc naaic mv gaengh duih jiex mbiungc. Tin-Hungh bun ga'naaiv go jienv lungh ziex nyungc maeng nyei hnangv. Liuz zuqc hnoi taux naaic oc, gengh hnangv 120 hnyangx ninh zunh kuv fienx mbuox mienh, gorngv hnyouv guangc zuiz, gorngv hnyouv faaux guangc zuiz, ninh faaux guaaic mbong mingh gomv mingh nor domh nzangv yiem wuov. Mienh jiex jauv haaix dauh buatc norm nzangv jatv taux ninh, gorngv doqc ninh, gorngv ki ninh, gorngv naaic meih zunh naaic yie mbuo mv buatc jiex duih mbiungc, fu'jueiv zuqc nzauh taux maaih haaix dauh guaix gomv nzangv nyei naaic mbong mv maaih jiex mbiungc hnangv nor. Gorngv ninh zunh 120 hnyangx mv maaih haaix dauh muangx oc. Mv baac ninh nyei buo dauh dorn caux buo dauh nyaam muangx hnangv. Liuz mv deix zungv bieqc nzengc nzangv liuz Tin-Hungh guon jienv ninh gaengh oc. Lungh ndiev mienh zuqc mietc nzengc, zengc mv buatc mienh. Maaih norm mungv naaiv heuc Sodom caux Gomorrah oc. Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux gengh mv cing-nzengc nyei jauv. Tin-Hungh bieqc mingh njoux mv buatc mienh oc, mv buatc mienh ninh mbuo heuc Lotv. Ninh gorngv, ninh gorngv mbuox mienh goiv hnyouv, goiv hnyouv, mienh nzorng ga'naaiv weic zuqc ninh gorngv oc, kungx gorngv mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, kungx gorngv mbuox mienh ninh zoux, mienh zoux zuiz hnangv, mienh nzorng ga'naaiv mv fungc aqv. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc cuotv, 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 yie mbuo ziqc dingc zuiz aqv. Ninh ganh cuotv hnangv. Ninh auv cuotv hnangv, ninh fu'jueiv caux jienv cuotv, maaih deix ninh laangh mbuo zungv cuotv. Gorngv maiv dauh muangx naaic. Wuov nzunc hnoi hnangv nor, cuotv taux ndaamv-jauv ndaamv-jung, ninh auv mangc nzuonx gauh-fiqv, ninh auv zuqc daic. Ninh sieqv mbuo cuotv daaih, dorh duqv sin cuotv mv baac mv haih dorh cuotv hnyouv cuotv, aengx zoux waaic sic yiem mbaengx-kuotv. Zoux gorngv ninh ganh nduqc dauh hnangv oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mv gunv zuangx mienh camv hnangv nor baac, mv gunv ga'nyiec mienh hnangv nor baac, mv gunv mbuo cien-ceqv mienh muoz-doic hnangv nor baac, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh, weic zuqc mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbiuv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo gan longx Tin-Hungh, oix zuqc simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi dongh naaiv nyungc mienh, dongh ninh mbuo haih buatc ninh mbuo zoux daaih beih zaangc hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc taux Tin-Hungh nyei, simv nqoi. Simv nqoi naaiv Ging-Sou ninh gorngv liemh dieh zungv caux simv nqoi caux ninh mbuo zueiz nyanc hnaangx. Ging-Sou ninh hnangv njaaux taux mbuo, mbuo mienh mbuo mv gunv lorqc, zuiz mbuo a'hneiv gormx fungc aqv. Mbuo a'hneiv gorngv zuiz nyei jauv oc, weic zuqc mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv. Mbuo haih ginv nyei oc. Mbuo ih hnoi duqv haiz liuz aqv, yiem mbuo nyei maengc mbuo ganh ginv. Mbuo mv haih gorngv mbuo mv haiz jiex mienh zunh, mbuo haiz jiex mienh zunh mi'aqv. Yiem mbuo maengc mbuo ginv oc, ginv zoux horpc Tin-Hungh, fai ziux ginv zoux horpc baamh gen, baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo ganh ginv. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv daaih zoux horpc Tin-Hungh, bun mbuo haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac, ei jienv Tin-Hungh nyei waac, hnangv Noyaa nor, yietc biauv mienh duqv njoux yaac gauh longx deix. Hnangv Lotv nor duqv cuotv daaih gauh longx deix. Yiem mbuo maengc hnangv nor, hepc nyei jauv mingh tin-dorngh nyei jauv zoqc nyei mienh lorz duqv buatc, aqc duqv yangh haic. Mv baac jangv nyei jauv mingh taux deic nyuoqc naaic gengh mienh camv mingh, hungh hec nyei mingh. Mbuo jangx taux mbuo nyei maengc zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux deix orqv nyei sic. Ih zanc mbuo sienx daaih Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv. Liuz nqa'haav mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh cing-nzengc Tin-Hungh, mbuo hoqc zoux cing-nzengc yiem naaiv baamh gen weic mbuo haih ziangh yiem cing-nzengc yiem tin-dorngh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, yie mbuo zuiz-mienh. Zuiz-mienh yie mbuo mv haih mangc taux meih hmien yietc dangh. Mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc, ninh nyei nziaamv nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zaangc Diex, meih mangc yie mbuo, meih mv buatc taux yie mbuo zoux nyei zuiz, mv baac buatc taux meih Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc, meih Dorn nyei nziaamv dongh nzaaux liuz yie mbuo benx cing-nzengc nyei. Meih Dorn div yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, meih nyei Dorn zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Yiem naaiv lungh ndiev yie mbuo gorngv nyei waac seix zaangc naaic gorngv gaux laengz zingh. Nduqc nyungc yie mbuo haih zoux, yie mbuo haih ziangh yiem yie mbuo maengc, bun cing yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh, ziangh yie mbuo nyei maengc, bun cing gorngv yie mbuo zieqv duqv Ziouv muangx waac. Zaangc Diex, naaiv yie mbuo zoux domh mienh, mienh hiuv duqv nyei. Yie mbuo fu'jueiv naaic mv maaih haaix nyungc zoux daaih, ninh mbuo haih zoux daaih haih winh yie mbuo domh mienh nyei en-zingh. Zinh ndaangc yie mbuo dorh ninh mbuo nyei kouv ziex nyungc ziex nyungc naaic gengh aqc gorx. Ninh mbuo haih maaiz deix ga'naaiv bun yie mbuo, haih zoux deix naaiv bun yie mbuo, mv baac mv haih winh taux zinh ndaangc domh mienh zoux nyei gong bun taux ninh mbuo. Mv baac yietc nyungc ninh mbuo haih zoux naaic, ninh mbuo haih muangx waac. Ninh mbuo haih ziangh ninh mbuo nyei maengc daaih bun cing gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo domh mienh zoux nyei. Yie mbuo zoux domh mienh, mienh caux yie mbuo fu'jueiv hnangv nor, yie mbuo zungv buangv hnyouv buangv eix, mv zuqc bun nyungc. Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh nduqc nyungc yie mbuo haih zoux hnangv nor. Yie mbuo ziangh yie mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo zoux nyei yietc mouv setv ei jienv Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo mv pien mingh zaaix mingh mbiaauc ei jienv Ziouv. Bun yie mbuo ziangh nyei maengc bun cing gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei en-zingh, Ziouv zeix yie mbuo daaih, Ziouv zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Bun yie mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo ging jienv yie mbuo hnyouv setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Maaih mienh hnangv nor zoux nyei, maaih mienh camv nyei hnangv nor zoux, mv baac bun yie mbuo ginv duqv hnangv nor zoux. Bun yie mbuo ginv muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv Ging-Sou hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox taux yie mbuo, yie mbuo mv zuqc cai. Zaangc Diex, bun jiu-baang mienh nzuonx liuz mv daan gorngv ninh mbuo haiz hnangv, haiz mv gaux. Bun ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo aengx muangx, aengx zaah mangc, aengx doqc Ging-Sou, mangc gaax Ziouv nyei waac gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Buatc hnangv nor gorngv liuz, ninh mbuo hnangv mbu'ndongx jiu-baang gengh jorm hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex. Goux jienv yie mbuo jiu-baang, bun yie mbuo jiu-baang haih simv nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi maaih ziex nyungc haih yuoqc, haih hanc yie mbuo, haih baeng yie mbuo leih go Ziouv. Yie mbuo yangh jienv mingh tin-dorngh diuh jauv, zengc hepc nyei jauv, aqc jauv, maaih mbaengx yiem ga'hlen fatv nyei, camv nyei, bun yie mbuo haih ndortv nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo mangc dingc Yesu, yie mbuo gengh haih mingh mv zuqc nzauh taux, weic zuqc Ziouv ken jienv yie mbuo. Se gorngv yie mbuo bungx guangc Ziouv nyei buoz, yie mbuo mangc ga'hlen, mangc ziex nyungc gengh haih baeng yie mbuo ndortv mbaengx. Maaih ziex dauh zungv zuqc ndortv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Tov Ziouv ken jienv yie mbuo. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz, dorh yie yangh, yangh horpc nyei jauv. Yie mau yie kouv nyei ziangh hoc, Ziouv aac, tov meih ken jienv yie. Yie mau ziouc tov meih bouh jienv yie. Yie zungv haih yangh nyei ziangh hoc meih bouh jienv yie, buatc meih zaux-mbiec yie wuov sai. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv en nor, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.